Iha komísiu kampaña Partidu KHUNTO iha munisípiu Likisá, Prezidente Partidu KHUNTO Armanda Berta dos Santos hateten, bainhira povu fó fiar hodi hola parte iha governu dasia, sei tau atensaun ba setór edukasaun, nune'e ema ne'ebé seidauk asesu ba edukasaun bele asesu hotu hodi halo dezenvolvimentu ba nasaun. Partidu KHUNTO sei esforsu maka'as ho nia kbiit tomak, ho kapasidade tomak, hodi bele haree ba setór sira hotu-hotu iha ita-nia país laran. Liuliu iha setór edukasaun. Se karik povu fó fiar, sei bele halo di'ak liután ida-ne'e. Identifika ita-nia ema iha Timor laran tomak atu bele asesu ba edukasaun. Tanba eskola gratuitu, tanbasá mak labele? Ita-nia inan-aman sira, ita-nia kolega sira, fuk mutin ona mak sira sei bá eskola nafatin. Oinsá mak ita foin-sa'e sira labele esforsu para bele hatene di'ak liután, atu nune'e loron ida bele halo dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun. Sekretáriu Jerál Partidu KHUNTO Munisípiu Likisá, Eldino Rodrigues, husu Likisá oan sira atu vota Partidu KHUNTO, nune'e bele implementa programa partidu nian hodi hadi'a povu nia moris. Só Partidu KHUNTO mak hakarak ko'alia ba loos mai loos. Só Partidu KHUNTO mak hakarak halo husi fuan ba fuan. Hakarak serbí duni nia povu ida-ne'e ho nia fuan rasik. Partidu KHUNTO hakarak ko'alia ba loos mai loos, lakohi ko'alia bobar tun sa'e. Se bobar tun sa'e mak buat barak tama tiha bolsu. Partidu KHUNTO mak brani ba promete nia an iha lulik boot ne'ebá. Buat ne'ebé maka povu nian, povu nian, buat ne'ebé maka ita-nian, ita-nian. Mas ha'u-nia maluk polítiku sira seluk sira halo ida-ne'e sira ta'uk. Tanba barak mak sei tama sira-nia bolsu. Tanba ne'e mak matan moos, matan moris nia nai nafatin, fó hatene ba ita-nia maluk sira, konvense nafatin nune'e ita bele fó rezultadu ida signifikadu iha dia 21 de maio agora. Bele ka lae? Iha kinta lejizlatura ne'e, Partidu KHUNTO hetan asentu iha Parlamentu Nasionál ho kadeira lima, no hamutuk ho nia aliadu sira hanesan Fretilin ho PLP hodi forma governu dabalu. No foin lalais ne'e mós KHUNTO kontinua asina plataforma pré-eleitorál ho Partidu Fretilin no PLP ba formasaun governu dasia. Tuir ajenda ne'ebé partidu ho númeru sorteiu 5 ne'e, aban sei halo kampaña aberta ikus iha Tasitolu, munisípiu Dili. David Gonçalves, Emerenciana Martins, GMN.